Mombi motle. Kajeno nano lama kulunga matala kia okopa hle. Ako tsare siale moya sena kaletso. Wena mo ai wabotsabelo. Onkeletso la hao ule behe udima siale moya. Ao mudimu na ono tlameile horebe maobane ke batho ba leshome motso le mong. Ba hlokaetseng kotsing empe hampe ya bese le lori. Auntate uno le kae. Ntate o tswile a ya mosebetsing. Rangwane o tswile a ya mosebetsing, malome o tswile a ya mosebetsing. Ha ke sa tla mmona, ha sa tla khutla. Hoseng hona nanon le na la makhulong a matala. Ha ke tsebe hore na ke fetise matshediso a reng eng wena mothemo. Empa hobane lefu ke karolo ya bophelo, mme bophelo ke karolo ya lefu. Ke ne ko kopa botshabelo mohle o re tshidisehe. Tshidiseha ngwaneso. Tshidiseha ngwana mme. Bophelo ke ntwa. Modimo ke a o kopa o seng hona o re se hlole hape. O tla ka botshabeho, o tle ka matshidiso, lelapeng le leng le le leng le hlokahalletsweng. O kene ka matshidiso lelapeng le leng le le leng. Leo mobabi wa lona a le ntlong ya kokelo hona jwale. Ke ne ko kopa hore nna le wena ka jeno re dumela hore modimo no o adimile, mme o boetse o latile. Bophelo ke ntwa. Bophelo ke ntwa. Yena modimo yona yeo reng hao modimo. Hobaneng kotsi ena Jehova, inkile ngwanaka, inkile ntate, inkile mme. Yena modimo no mmotsang o na le teng ka nako eo. Le hona jwale o ntsa le teng. Le hosane o tla ba teng. Tshidiseha ngwaneso. Tshidiseha ngwana mme. Tshidiseha ngwana mme. Tshidiseha hle ngwana mme. Tshidiseha hle ngwana mme. Phephi. O ya senga robetse ere ke re robala ka khotso ngwaneso. Phomola ka khotso ngwana mme. Phomola ka khotso ngwaneso. Ao ntate Motaunhle. Ao ntate Motaunhle. Ene so be nako hle. Ao ntate Motaunhle. Ao. A hobaneng empa ho lokela hore ho be jwalo.
Hobaneng o tla gore hobaneng o tla ai ntate a ke kgolwe ora motho a ileng a tswa o seng a ntumedisa e ba ke sa tla mmona hape Botshabelo askis lefu ke karolo ya bophelo ebe ka o sengwana modimo wa ka o beha pakeng tsa mahetla a o phumula meyokgo a o tlama a o tshidisa tshidiseha ngwaneso Phuthullang mpho ya karolelano ya AVBOB Member Rewards ho claima seabo sa hao sa 200 million rand ingodise kajeno o sebedise AVBOB self-service portal letsholo lena le fela ka la 15 Tshitwe 2025 AVBOB re na le wena ka hohle ho feta ka moo ka nahanang AVBOB ke insurance e ngodisitsweng ka molao le mofani wa ditshebeletso tsa ditjhelete ya dumelletsweng FSP 20656 ho na le melawana le dipehelo Poso e ka o beha tsietsing Toyota e tsa kgoeletso gore dikoloi tse ntsweng pakeng tsa 2002 le 2017 di kgutliswa o tla tjhentjha di-airbag tsa takata haeba o nahana ho Toyota hao Lexus kapa Hino e na le phoso e ho barekisi ba koloi e thuswe ka ho tjhentjhela bophelo bophelo ntho di ka fetoha fela ka motsotso fela tsa fetoha ka motsotso ka motsotso fela ntho di ka fetoha ka motsotso ntho di ka fetoha ha fela ba khutsa ka tlung ha re tu ka motsotso fela jo modimo le thekong Durban ke fetisa matshidiso le lapeng mo hlokaetseng ba bahlano lapeng le mo mamedi ke kopa hore ke hlahele ka thekong ka Durban hobane le CDFM le a mamelwa haholo le nna ne o lena hona le lelapa ba bahlano ba hlokahetse lapeng leo kotsi ya koloi hape le hona le lapeng leo ke re phephi mmileng o mong hape R26 re sa tswa utlwa hore hona le ba bararo ba hlokahetseng provinseng ya Freistata e fihlile Christmas ya fihlile matsatsi a le a thata a dikotsi tsa mebileng Afrika Borwa ke khale bua ke khale hweletsa ka dikotsi empa ekare hona le ntho e Afrika Borwa e sa yetseng hona le ntho e Afrika Borwa e sa yetseng kotsi tsena hantse di hlaha letsatsi le letsatsi beke le beke matona antse a tshidisa fela matona rona ba etapele ba rona e ba bo motshidisi beke le beke ho etsahala eng lapeng mo Afrika Borwa kotsi tse kana tse bohloko ha kana di bakwa ke eng mo mamedi mo mafelong a beke a re sa bona balaola sephetephete
mafelong a beke a re sa bona ba laolang sephethephethe re bone makoloi a bona ntse a panya-panya a kenye letswalo ho rona ba le mebileng harampa bosiu ha re sa bona ba laola sephethephethe ho na le lebitso le leng le teng morao tjena overtime. Ho na le lebitso le teng morao tjena overtime. Ho na le lebitso le teng le tumeng morao tjena overtime. Lebitso lane leo nkileng ka le tseba le ne le re extra mile. Ha o le utlwi lebitso leno le reng extra mile e se le overtime. Ho na le baetapele, wena moetapele Afrika Borwa ya sebetsang le ba taolo ya sephethephethe a le ke le shebeng bothata bona ba overtime. Shebang hore banna le a ilukisa kapa letle ka mekgwa e meng e metjha ya ho thusa mebileng Afrika Borwa. Lokisang overtime ena. Ha le sa lokisi overtime tlo nka ntho e ntjha e tla thusa hore mebila ya rona e laolehe le hore rona bakganni re hlomphe melao ya tsela. Hanka bula mehala ka re ba sebetsang mebileng ba sephethephethe ba ntsetsa hona jwale ha ba bua le nna ba tla re ntate Motaung ha re sebetse mafelong a beke hobane ha re fumane tjhelete tsa rona tsa overtime. It is well. It is well. It is Modimo ke a o kopa o seng hona o tlo kene pelong ya mokganni e mong le e mong. O bue le yena o mmontshe matshwao a mebila yohle eo a e sebedisang. O bue le mokganni wa bese ya kgannang botshabelo, ya kgannang qwaqwa, ya kgannang kapa botjhabela, ya kgannang kapa bophirimela, ya kgannang kwano Gauteng, ya kgannang Tshwane, ya kgannang Limpopo, ya kgannang Bokone Bophirima, o tlo bue le yena, ya kgannang Mpumalanga, ya kgannang Thekong, o tlo Jehova ke a o kopa o seng hona, ke a o kopa ntate a ko laele o tlo be matshwao a tsela tseo ba di sebedisang pelong tsa bona. Ke a o kopa ntate a ko laele o Modimo wa ka ha ona hore batho ba 11 ba ka tsamaya fela ka motsotso fela Jehova, ka motsotso fela ya ba dintho di fetohile malapeng a bona, ya ba ho tjhintjhile malapeng a bona. Ha o ntate, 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 ha o Modimo, au.
tlo kenye letswalo ho mokganni e mong le mong wa bese, mokganni e mong le mong wa tekesi. O ko kenye letswalo, o ko kenye letswalo, o kenye letswalo Jehova, o tshware loto la hae lena le hatang mafureng mane. Ntate o le tshware, o romele Jesu wa Nazareta. Ha qala hatella hore sepalangwang sena se be lebelong le hodimo haholo, a utlwe letsoho le se le mo phaphata, le mo tshwara le tlosa loto lena hore theola lebelo. O modimo ke a o tseba hore modimo wa mehlolo, ke a tseba modimo re ntho e jwalo e ka etsahala. E re ka nako a reng o beha loto le beha fatshe hore e mathe koloi ena ya baeti, e mathe bese ena ya baeti, a utlwe moya o fihla ho yena lotong, a utlwe a thetswa ke ntho a sa itsebeng, a phamise loto la hae, a theole lebelo. Modimo motle, o motle, o motle, modimo motle, o motle, o motle ka nako tsohle, o motle. Ke ka o reng masibulele kuwe wena Yesu. Momamedie, ntumelle ke fete, me ke a dumela hore ke kokotile mo ke tlamehang ho kokota teng, ke kokota le dikantorong tsa boetapele lefapha la dipalangwang. Ke a kokota ho tloha kantorong e kgolo-kgolo e Pretoria e mane Motsekapa e tshwerweng ke mme Barbara Krisi. Mme Barbara, ke a kokota kantorong ya hao kajeno, ke a kokota kajeno kantorong ya hao. Kotsi tsena di a phahama jwale, di a phahama, lekang ho tla ka maqheka a matjha, lekang ho tla ka maqheka a matjha. Ho be bana e ba di kgutsana, tlong ka maqheka a matjha, di masipaleng tse fapaneng, di provinceng tse fapaneng. Haebe bana beso ho sena tjhelete ya overtime, ha tjhelete ya overtime ile siyo, ho sena hore le ka fa balaola sephetephete bana ditjhelete tseo ba di kopanga, tseo ba reng ba di hloka tsa overtime ya mafelo a beke, tlonka leqheka le letjha, tlonka ntho e nngwe ntjha ye soka e etsahala. Chaba si utlwile, batho ba utlwile ka hore ditjhelete jwang, di budgete jwang batho ba utlwile. Ke mona batho ba ya ba tsamaya, batho ke bana ba tsamaya ba siya malapa bona, batho ba siya bana ba bona. A ke letle ka ntho e ntjha, ha re hlolwa ke ena ya o lefa di overtime, ha re tle ka ntho e ntjha, ha re beng innovative, ha re beng creative, jwalo ka baetapele. Ho be ho na le monna ya buang Afrikaans ya mametseng lenaneo lena, Werner Goeiemôre meneer, ek weet julle luister na hierdie program. Vandag wil ek maar net sê baie dankie. Ek waardeer dit baie as julle na hierdie program luister langs die groene weë. Psalm 23. Mamma di ke tla etsa jwang hobane le bana ba basweu jwale ke fumana mehala re mametse mona motaung le batho ba re sebeletsang.
mme re bua puo ya Afrikaans mme ke ba bolella hore lenaneo lena la magulong a matala en Afrikaans di program re langs die groene weë the Psalm 23 Psalma ya mashome a mabedi le metso e meraro. Baya dankie Werner, dankie. Ere ke suthe mono motho motho bane ke tla tloa ke hei ere ke suthe ke qetele taba tsaka tsa o rileng ra qala ka tsona bekeng e shweleng tsa Wally Roadman Wally motswalle wa rona ya neng a kganna ditekesi ore ha tswela pele jwale re nka karolo ya bobedi ya Wally motho mona re bua ka tšhelete mona re bua ka tšhelete monna ile nga dula le motse tse robedi a pepeta fela a bua fela a seba alla jwalo ka lekeu a heshetsa jwalo ka letata o fihlela iphumana hore ho molemo ra fofe jwalo ka ntsu ore ha tswela pele ona kana ko eo ha le mo Washington yaba o ya huleleng la mabenkele a maholohadi ana pota itse ha sheba a fumana hore ka mo wa keneng ka teng ka morao ka photeleng hona le monna ya sebetsang ka ditshwantsho monnenwa ona taka ditshwantsho taka meaho ha kena a fumana monnenwa a ntse a sebetsa a le monto ka lebenkeleng la hae le potetseng ha le yo mahlong a batho le potetse a kena a moeme la fumana ntse a sebetsa moramaina a fumana monnenwa a takang ditshwantsho ntse a sebetsa a tshwere potloloto ya hae a tshwere lesiba la hae a tshwere enke ya hae a tshwere oli ya hae a bua le yena a re ho yena hobaneng ho kgutsitse hakana ka mona kgutsitse ha o bapale le mmino a re hobaneng o kgutsitse hakana hape hobaneng o le mong ka mona utlwa monnenwa ha mo araba o reng utlwa monnenwa ha mo araba enwa raditshwantsho enwa ya kan ditshwantsho ka letsola hae ha mo araba o reng ke boka musomba ka mona o re mona ke boka musomba ha ke batle o felehetswa ke mang kapa mang ha ke ya boka musombaka a re ke mong ha ke yo le lerateng a robane o mpotsa ntho wena o tswa kae mona o mang wena hape o tswa kae a re ke ratexi a re o ke ka o mpotsang jwalo o motho ya phelang ka lerata o motho ya phelang le ka ditaba a re mona ha ona taba e ke kgonang ho phela ka yona mona ntle le hore ke nke maikutlo a ka ke a tsepamise mosebetsing ono ko etsang a re ho yena o itse ka lebitso mang a re ke Wally a re sheba mona Wally metsotso e meng le meng e 15
e fetang ho feta bokamoso ba hao. Ha! Arbona mona wali metsotso e meng le e meng e 15 e fetang e tsamayanga ho feta bokamoso ba hao. A re nna letsatsi le letsatsi ke jala bokamoso ba ka. A re letsatsi le letsatsi ke etsa bonnete ba hore ke jala bokamoso ba ka. Metsotso 15 pele ho hora ya 10 ha ke tsebe Mofokeng ha ke tsebe moruti Maine wa ka hore na ebe ke bua le lelapa le feng, ebe ke bua le monna o feng, ebe ke bua le mosadi o feng, ebe ke bua le toropo torotswana e feng, ebe motsotsong wa jwale ke polasing e feng, hore na ka jeno nna o la makhulong mo le motswalleno a rona wali ebe re bua le mang. A re nna o ntshebe monna jwalo ka o bua le nna ha ke o le rateng. A re sheba ka lehlakoreng la ka le letona, a re sheba lehlakoreng la ka le letona, a ba sheba monna enwa. A re ya bona ke haufi le banka e kgolohadi kwano Washington DC. A re shebe a re wa bona ke haufi le banka, a re e bona banka hadi eo ye kholo kwano mona. A re ke shebile. A ra o mpotse hobaneng ke le haufi le yona, ha o mpotse hore na hobaneng ke le haufi le banka ye. Ya ba wali wa mosheba ha ko leboe monna Thuso, le wena Richmond Sekoti, Master Madonna, le wena Lizzy Malizi ke o leboa o seng hona, ke o leboe le wena Lindi Ntjoko lenanong lena la makhulong a matala. Ke bele ke leboe Tebogo, ke o bona Tebogo le Secha Madiba, ke na le wena Dikamo Gineta, le wena Anthony, ke o bona Lizzy Malizi Richmond, ke le shebile ntse le kena kwano mona hle bathong. Hallelujah, lahliwe maikiso. Oh ke na le lona, oh ke William ke na le lona, ke tsama le lona. Mme a ke ko fe pina Nkosi awusihlangene okuyo lendlu yakho la Debra wa ha Fraser robala ka khotso. Debra usebeditse ngwanana, usebeditse phomola. A re letsatsi le letsatsi nna metsotsong e 15 ke tlamehile mme ke lokela ho jala bokamoso. A re ntshebe ke haufi le ba ke mong ka mona, ke hole le metswalle, ke hole le lerata. Wali a ema hlooho. Ya ba monnenwa o re ho wali sheba letsatsi le letsatsi ke lokela hore ke ntshe ditshwantsho ha di tsena tse robong letsatsi le letsatsi. Mme ditshwantsho tsena tseo ke ka o leka mona ke sebetsa ka maikutlo a motho ya tlisang setshwantsho, ke sebetsa ka pelo. E mong ya mphang setshwantsho sena ke motho ya shwelletsweng ke ngwana. Mohlomong ngwana hae o ile a bolawa, a thungwa, a shwa bohloko, a na le ngwana le mong fela. Jwale ke setshwantsho sa hae fela tse wana le tsona wa se tlisa kwano ke tsebe. Ha ke beha utlwa hantle ke se droye, hantle ke ntshe ngwana o jwalo ka le jwalo. E mong yena o mo tlisa ntsa le maqeba le jwalo, a mo tlise le mong ngwana yona a shwelletseng teng. Jwale ke tlameha hore ke nke maikutlo a ka ke a beha.
gobane ha ke qeta ho etsa mosebetsi o letsatsi le letsatsi tshwantse ke ntshe ditshwantsho tse robong tse yang ho beng ba tsona mme ba na le nako eo ba lokelang hore ba tle mona ba tlo di lata. Tjhelete ya ka ya letsatsi ha nka o bolella yona ke wa kgolwa. A re sheba mona monna re ke batla o nshebe nna ha ke tla mona ke batle sebaka sena se ikgutsitseng ke ne ke dula Miami. A re wa itseba Miami jwang? Ke ne ke phela Miami nna ka tloha Miami rateng leo la Miami mo le lewatleng ho rekiswang dithethefatsi ka tloha ka tla mona ke ne ke na le metswalle mehlano eo ke neng ke tsamaya le yona. Moqoqo wa rona re ne re qoqa ka basadi, re qoqa ka jwala, re qoqa ka ho tsuba dithethefatsi, re qoqa ka hore maobane ke ne ke nkile ba bakae kapa mang ke tsamaile le yena, re qoqa ka hore ke sebedisitse bokae ho reka dithethefatsi. A re ne le moqoqo wa rona o ka tswa ka sutha re jwale ke jala bokamoso ba ka ke a bojala gona jwale ho na le monna a ileng a bua le nna ya neng a ntseba a kena le nna sekolo eo se ile moruye moholo. O ile a re ho nna monna wa tla wa bapala ka talente ya menwana ya hao. A re o tlo tjhesa menwana ya hao mo ka dithethefatsi Miami le ka o tsamaya le batho ba ka tswa a re bekeng yona eo fela ke ile ka tswa ka tla kwano mona ka batla sebaka sena se ikgutsitseng hobane ona tseba hore ha ne re le university ke ne ke etsa eng ka matsowana e ne ile nna ya neng ka dintho tsa university kaofela. A re jwale ka jeno ke mong ke phapusing ya ka ke le mong ke jala bokamoso ba ka ke le mong ha ke thuswe ke mang kapa mang. A re ha ona motho ya qoqang le nna mona ka NFL, ha ona motho ya qoqang le nna mona ka hore Kings ya basketball e bapetse jwang eng e bapala jwang e ba moqoqo wa letsatsi le letsatsi o tloa hoseng o fihlela mantsibuya. A re ha ke na yona nako eo. A re ke tshwana le Palesa. A re sheba ka mane sheba dipalesa mane. A re ke tshwana le Palesa. Palesa e emetse notshi neng kapa neng hore peo ya yona e tsebe ho bonahala. A re Palesa e emetse moya neng kapa neng hore moya o fihle khona o qhala peo ena ya yona e ntshe. A re ke tshwana le yona. A re letsatsi le letsatsi dipalesa tsena tseo di bonang mona di jala bokamoso. Moruti Maine ke tla ho wena atamela re tsebe ho tswela pele. Wali ure itse ha tswa mo amatha o re itse ha tswa mo amatha ha ona motho a itseng amathe. Wali ure ha tswa mono ho monna yena amatha o re amatha lebelo a potlakela koloing ya hayane ya limousine
Moramaine ke kopa ho lata Mofokeng wa ka hle monna. Ke kopa ho atametsa Mofokeng hle monna. Kopa ho atamele hle monna Mofokeng. Whoa! Whoa! Ha! Ha! Ke taba tsa wali tseo Mofokeng wa ka. Wali Baton. Ah, maine wetsa. O ntso mo hopola, ye banna. O ntsane leetong. O leetong a Mofokeng, a ngwana Chief Chof. Ntate Motaung metsi a mo ka ha ka ye. Aha, tshesa. O tsebe bothata bo ba teng ka boleng ba metsi ao. Aha, maine. Menoka ena e tshwanetse dule ntse phalla. Tsama Mofokeng. Wali Baton momamedi o hopotsa maobane. Ha. Karate kesi ya hai honona le monna wa moruihadi. Ah! Monna eno roho yena. He, ke lebesi. Fumana ntho e nngwe empehang hantle senoma phodi ke setsile. Kakata maine. Ke hopotsa momamedi fela hore Wali Baton o laetsa ntho e sa tlwaelehang. Hallelujah. A thintsha koloi a potela ya kang ane mabenkeleng. A reka senoma phodi fela. Empa a reka le pampitshana tse tharo hore mopalami wa hae a tlotla a bala ha ntse a theosetsa ka senoma phodi. Tsama Ke Mofokeng. Motaung re bone tsa dintho tse tsestlamisang bophelo ba Wali Baton. Nna le momamedi re ka etsa ho na le mantsho o buileng ka ona hoseng. Yo. Ke ne ke kopa fela ke a nke ke a adima. Oh yes sir. Wali Baton o re ntho eo ke phelang ka yona e mphulelang mamati Yeah. ke hore ke tsamaye extra mile. Oh yes so yeah. Taba ena ke ya ka nke ka etsa. Ya. Motaung e keke ya etsahala ha se nna ke Wali Baton. Kakata. Ntate Motaung hore ke tshwanetse ke nke dikgato tse sa tlwaelehang. Au tshesa. Ho na le masiwang ke keng ka robala ka ona. Le dinako tseo ke tla ho itima dijo ka tsona. E le hore toro ena e tletse mo phethahala. Ntate Motaung nako tse ding ho na le dintho tse re tshwanetseng re kgaohane le tsona hore toro it's no phethahala. Oh yes sir. Molela a sa le ka tekesi. Oh maine. O reng jwale? O tswile ka tekesi. O thewile taxi lwale. Ntate Motaung e re ke bue le nna le momamedi ka taba ena ya Wali Baton. Bua hle maine bua. Bophelong ba hao tshwanetse ho be le nako. Yo yeah. Yeo o theohang hanyane. O theuwe. Jwale o lekole tikoloho ya o phelang ho yona. Mme Ntate Motaung o koye. Bula. O bue le batho ba bang mohlomong ba le nka hodimonyana ho ntho eo o e etsang. Hallelujah. O etsa bonnete ba hore mohlomong wa hlahlellwa wa hlomello. Kakata. E le hore taba ya o e etsang e tla tseba ho tia. Oh yes sir. Kgetlong lena Ntate Motaung ke mo bona ke eo momamedi Wali a tsamaya ho na le mabenkele ke yana. Okay. Mabenkele ke yana ke bona makoloi ke yana a feta ho na le mmila o moholo. Ho nyeletsa ka hara meaho ena ya mabenkele a mangata. Kakata. O ya ka morao ka mane mo ho nang le meriti. Hallelujah. Mo sena sephethephethe. Hai. Neketsane nyana e bonahala moruti maine tlokwana. Ai, wetsang jwale? Ntate Motaung mona na yang teng. Sephethephethe. Ke meneketsane ke mane le mane motho le mo ba babedi fela. Bua maine. O ba ke ka morao ka kwana. Ah, ka mo. O fumana. Ho na le lebenkele. he batho, he banna. Benkele lena ha le loholo. Ya hle. Ha le loholo. Ha kena.
O kentse dumela ntate Motaung o kentse di apron tsena tsa bo Yaps. O re Maine. monna ena ke monna a takang mosebetsi wa hae o taka ditshwantsho yena le pente ke motswalle kapa same WhatsApp group moruti Maine o etsa jwang ntate Motaung monna ena ke setaki o le benkeleng le lenyane Dalinyane man. empa dintho tsa ditakileng boleng ba tsona Wo. di fetisa ntate Motaung bonyane bao ba tulo eo ba sebeletsang ho yona Bua Maine. hobane ha se sebaka boholo ba sona ha bo toloke hore ka nnete ntho o e etsang e na le boleng yena o kgethile sebaka se sekalo ntate Motaung empa ntho a e etsang taba ke ntho a e etsang Yes. ha se sebaka seo a leng ho sona Wo. ntho eo a e etsang Yes. ntate Motaung ha se monna a shinang ka dibaka tse kgolo ke monna ya reng ha o ka wa mpha sebaka se ka lekanang le patjhisinyana wa nneha pente ke tlo etsa mosebetsi wa le o kena ma o fumana monna Yes. ka utlwa ko dilo le fumana monna apering di apron a tletseng dipente Maine kakata. ntate Motaung bothata ba ka le bothata ba momamedi Tsamaya man. e ba tlosia fala bakeng sa toro ya rona Tsamaya ntate tsamaya. batla ho iatamela le kentse tae leshutu Wo. re batla ho iatamela ka koloi tse turang monna ena dintho tseo a di takileng setshwantsho se le seng ha se sa fantising se rekwa ka ba 500 a dikete ba o buang nnete alo ya nyane Ai. ka o itshepahala le bohlokwa haholo Hallelujah. monna yena o tshepahalletse toro ya hae Hallelujah. monna yena o bua le toro ya hae momamedi lenaneo lena o se le re le wena o ka bua le toro ya hao se ka batla o ala hodimo Yes. Yes. Hallelujah. tshepahalla toro ya hao Amen. ya bobedi ke ena kgotsofalo se modimo a se behang letsohong la hao ntate Motaung se modimo a o tshwarisitseng Ya hle. a ko tlohelle ho sheba batho ba bang ba tshwere A ko tlohele. Tlohela o matha ka mora ambulance. Sheba ntho ya hao. Ambulance ya spetlele tlohela o matha ka mora yona. Ai. bua nnete o fenona Kakata Maine. botsa ditoro ra botsa ditoro ra botsa le ditalente ra re a ke le re bolelle Hallelujah. gore na ha le dutse ho motho jwang Hallelujah. o tlo utlwa toro na e tla reng toro e tlo re ho rona motho wa belaela Motho wa belaela. ha ba tlo sebedisa hore phethahalo e hlaha Motho o phela ka dipelaelo. toro e tlo re ho rona motho a ka di-shortcut Ai. e ne tlo re ho rona motho o batla dintho di tle ka pelenyana ho ena Ha ba tlo sebetsa. toro e ne tlo re ho rona motho ha ba tlo sebetsa Ha ba tlo tshwara ka thata. toro e ne tlo re motho ha batle ho tshepahalla process ha ke tsebe na ke tla reng Tsamaya Maine kakata. toro e ne tlo re ntate Motaung motho ke nnete o na le nna empa motho ha tshepe matla o kena ho yona Kakata. hobane ha ka nnosetsa ke bua nnete nka fetoha se seng ha o ka botsa talente Botsa talent. talente e tlo re
Ke kopa o bolella nnete moruti Maine. Ha Maine. Motho o na le toro. Ai tsamang ntate wa ka. Hloka talente e le nna. Hallelujah. Ke dutse le yena ha nsebedise. Oh. Ke dutse le yena ha batho o etsa matsapa. Oh. Motho ha kgotsofalle nna. Ah. O batla o dula ntse a sheba talente tsa ba bang. Ah, Maine. Go utlwa talente e re. Kakata. Ke ka baka leo o mo bonang a na le mona o mo kanang. Ah. Ke ka baka leo o mo utlwang a bua ka batho ba bang hakana. Bua Maine. Hobane hantle pele ha ke le ho yena. Batho ba bang empa ha ba tsebe hore talente eo e sebetsa tolong ya motho eo. Hobane ha ka re ka ho e nka e tlisa bona o na le toro e fapaneng. Ntate Motaung o sena kajeno. Maine. Ha. Ha re tsose man. Ha re phapamise. Phapamise. Motaung ho na le ngwana e tshwanetse mo bolella hoseng hona. Ngwanaka, ntho Modimo o tshwarisitseng yona, tshepa Modimo bakeng sa yona. Mora Maine tshware hanyane. Re tloya mabenkeleng go tloa mona re thewe go fihlela metsotsong e 20 ka mora hora ya lesome o mametse makgulong a matala lenaneo le tlang ho wena Sontaga fela le buang le wena ngwaneso tšhelete e matsong a hao na ho sireletsa le balelapa la hao. Di-funeral dignity plan tsa rona di thusitse maAfrika Borwa go boloka beng ka ona ka seriti dilemong tse fetang 30. E re ro fepeletso e tlotlang bophelo ba hao le ba beng ka wena. Re lefa hore ntse 24 mme o tla fumana double accident cover ka clientele funeral plan. Di-plan tsa rona di theko tlase e tsa kgetho e tshwanetseng hloko tsa hao. E nke ka jeno ho bobebe ha ho hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo. SMS lesedi ho 34774 ho 34774. Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo. Ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. Moruti Maine ke kopa o bala molaetsa o ntseng o kena kwano ntate thuso le Moruti Maine ke rata ho le leboa. Ke rata ho le leboa holo. Nna ke mofumahadi wa Daniel. Bekeng e shwileng o ngotse ka sekgware last week. Ha le ne le bua. Le entse hore monna wa ka wa le motse 5 a fetowe ka yona nako yona eo. Monna wa ka o na phela bona bophelo bono ba ho dula a kgelelletse a matha le metswalle. Harabeke o ila ya ho monna wa lekgowa e waneng a sebetsa le yena a morata a ileng a mo phoqa ka dilemo ka baka la jwala. Moruti Maine le ntate thuso ke a leboa monna wa lekgowa ebile ke bua jwalo ka ke bua le lona o tsamaile le molekane wa ka ba ile Cape Town. Ba tsamaile ba ile Cape Town ba ilo etsa mosebetsi o monna ka neng a o tseba a o etsa ka bokgabane le ntlo ena re leng ho yona re ile ra thuswa ke lona lekgowa leo. Ke a leboa ntate Maine ha le khonne ho fetola Daniel wa ka. Ketile ale mong fela tswela pele tsa Maine fela hana no lena le fetoha sehlare bophelong ba ai ha ale mong fela wo hana no lena e ba pheko bophelong ba hae ale mong Maine man. Oh yes sir. Yalla ha monate jwang ho fihlela a le ka ho ntshwaka le dintho tseo ke sa tshwakaneng le tsona. ho tshwa talente
ke talente tshontswa e theola meogo le toro ya le ntse ke phapane achai ye motho a nkenyetsa boroko bo ke sa botsibi awe ntate Motaung talente re mohlanganeng a baka dithethefatsi ke nahanne hore ke ntho ya nakonyana hey man re ha mmona le tjena o dutse senahla ka hare ho yena le ha mmele wa hao sa fokola empa ntse ke dutse ho yena ha ka ntumella hore ke phapame ha ka ntumella hore ke kene tshebetsong ntate Motaung o na le dipotso tseo ba di botsang sebaki ya moruti maina ya pele wa mmotsa hobaneng lebenkele la hao le le ka moraorao o mmotsa ke nna ba ha bona ba ile nthuto e reng ka hore ke dutse go tshelletsane ka mona ile ho etsa bonnete ba hore ha ke tshwenngwe ke sephethephethe ha thotse di le matswa ke traffic kapa sephethephethe aso amaine hore mmona ke shebane le ntwaka ha una sephethephethe aha mantswe le modumo o nsitisang hape ha kena fumana ho sena la ha ile mmino ai maine ho thotse o itse tu ho itse tu hona le lekodulo le ntseng le ho tla tsebentsha ha ile pelong ya hae hona le lekodilo le lang ha monate monene ka re ho yena monna hona le ntse ke hopola le kepela 550 ha maine ke teng butle 550 monene re ke hopola tsatsileng hey monna o tlompotsa hore na ka thola ha re tu ka dula go tshelletsane le kepela makgolo a mahlano mashome a mahlano ntate Motaung e ba bebedi se bua mantswe ya ho mekelesi se ya khaolo ke ya boraro eke temana ya pele monene o ho yena ntho engwe le engwe ntho ya nngwe le engwe e na le sebaka sa yona ntate Motaung mme nako e teng ya tsohle tse tswang tlasa letsatsi ai maine hai monene o mpona ka ntle mpona ka thoko he monna ke monna wa season yes ke utlwisisa dinako hallelujah ha ke tswakanye dintho ha ke phaparetse ntho nngwe le engwe e na le nako ya yona yana nako kakata ai maine ke nako ya talente ha ke tile hore metsotso ya mele ya menye leshome le na le metso e mehlano o mo fa metsotso hore metsotso ya menye leshome le na le metso e mehlano moekelesi a buile ka nako maine na yena o bua ka nako maine moekelesi a re ntho ya nngwe le engwe na le nako ya teng monna ena o mamela ha ena o batla dintho di loke nna mona ke laolwa ke nako ha ke laolwe ke batho ha ke laolwe ke fashion ha ke laolwe ke competition ha ke laolwe ke modumo wa dintho tse ke di utlwang ke laolwa ke nako ntate mme mohlankana morwetsana ntho e nngwe le engwe bese nako ya yona ntate Motaung le ke bua le moradi ena wa ka o keke wa tswaka dithuto tsa hao le dintho tse ntho ya nngwe le engwe na le nako re ke bolelle mohlanka moraka ntho ya nngwe le engwe e na le nako monene hore metsotsong ya leshome le metso e mehlano maine ho na le ntho e ke tshwanetseng ho e etsa Motaung ke kopa ntumelle ke na le maikutlo a re le ha monna enwa a takang a bua le wame oh yes ka wale mo senyetsa nako maine o reng jwale hle monna o na nako ya ho bua o na le nako ya ho nosetsa talente ya maine o na le nako ya ntho ya modimo a mo tshwarisitseng yona moruti maine wa tseba nako tse di re lematswa ke eng tlo ba ha re fintho ya modimo a re fileng yona na ha re nyae nako re shebile batho rena ba etsang ntate Motaung ke kopa ke re dule mona a re dule maine moekelesi a o sa itse mme nako e teng ya tsohle tse etswang tlasa letsatsi amen bolela ntho nngwe le nngwe na le sehla momamedi
ha re tsebe maine ha re tsebe me re ke ra tseba. Oh yes sir. Letsa dintho ka matla hohle jalo ka e ka ketsa tsela o ka etela re phela. Hallelujah. Hobane ha re tsebe nako ye re tla oroha ka yona. Ha re tsebe monna ema wa motaki setaki sena hore monna ha mpona ke le ka mona ke ka bokamosomba maine hore mona ha ke felehetse botman maine hle ha ke felehetse ha ke meme ai ha ke meme mena batho tlobone ha di hlapha di tsoma songe hao kakata nantwena ha ke tla bokamosombaka ha ke meme motho ha ke hloke nkapa e ke hloka nna ke hloka ke etse napo ntate Motau sena ka jeno lena ho na le bophelo bo ka fetohang ha monga bona ka etsa nako etsa nako sena ka jeno o tlobone bophelo ba hao ha bo fetoha ntate Motau. Aretswa mabenkele maine ona le ntho re tlo tla re sia ya momamedi ya tla etshwara e tla mo jara bophelo ba hae kaofela tshwara hona temo nako ntse tahlehelo bophelong mohau e ka ba matshediso a maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata a ditjhelete bakeng sa ho lahlelwa ke mong ka wena o le mong kgodiseha diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane ho reng tse 24 nako o ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe ho kenyeletsa le bana ba bararo ka clientele ha o reke plan fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tjhelete ya dipalangwang dijo le ya pulo ya lejwe nke ka jeno ho bobebe ha o hlahloba tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo SMS lesedi ho 34774 ho 34774 Clientele Life ke moabi wa Tebo Moletsane le mofani wa insurance ya bophelo hona le ditefelo online le tefello tse tlwaelehileng Roshi ke a bona ebe ona le tsitsipano la ver o ka isa mathateng a bophelo bo botle a jwalo le bodibiere high blood le fula tswekere re itumetse Chabalala le feberu le mokgohlane fumana le room Max Khotso Ellen Shabalala Tabati Sijabaledi ngwana Mothobi Ndate seba so Khotso hle Max feel the healing power Sijabaledi Khotso hallelujah ke dumela hle ngwane sumane moeketsi Jovisa Khotso ke a leboa hle ka nako o le ban le yona mamela molaetsa o matla o nako hona le motho ya sa iphin nako ngwe hlola le ipha nako ya hore a hlape hantle a itole hantle ya hore a itole nako ngwe ha iphile nako ya hore ka wa tswa ka re ho hohla maotwana mane direthe di sedina le mathata hana nako tswela pele maina tswela pele hana nako yeah a sheba tse hole le yena ufumana setlankana yana kapa envelope maine hallelujah
Hallelujah. Hallelujah. Ah. Ah. Pelukaha ina letibelu. Hai bu. Ai sheba. Bonale watching. Mbai ni sasebit. Ah, maine. Na sheba tani sebe uwe mona mo bapa 20. Habona di wacha hamunati linakane sama asheba ya hai. Habona iye ni teleka liboksi. Iyemi. Dia kakata. Yo! Hallelujah. Ikaka hona le poso. Ke bona watch tsena tsedi. Manaka sama kia hu. Imponela watch sasibitsi. Iyemi wachina. Wachina iyemi mkhamo. Betria teni shwi. Bua maine. Apolika sheba na fumana imria ketelo nyane nanone. Kakata. Otrena ruye na kahaba tubane bali tenare. Tukupa upote kama na rekene ka ofisi na kena liye na ofisi na ruye na. Weso wachena haisebe. Hey, ke batla utlwa taba. Hey. Shebile tsane tsedi ndia sebe. Hey. Are mofuta wa wachina. Libitso la wachina. Yo. Kelibitso lele holo hau. Hunkuena kohorentwena ikeye. Hallelujah. Date matam hakena bitsa libitso la yona impact ala kaleterena. Hallelujah. Hey. Wachina haisebe. Hey. I kona maine. I watsama jwale ngwana chief mope. I said that's outside one. Afrika burani buone male. Hawuleni toro ya uyeshwile. Hawuleni talenta ya ushishile Hawairwala. Ya sebetsa. O tla ka mo ka lebenkeleng la ka o tlo shebana le di-watch tse ding. Empa o ina le mofuta o wa watch o kena so o sheba hore yani etsa tjena yani. Yeah? Maine bothata bo rena le mbona ko shebana le dintho tse sa re ameng tse o sentsa rona bona o ne we watch e leng ya hae
hana taba le watcheleng ka letsong la hae o shebile tsena o sabile a hlalosa le ka mo a tsebang battery tsena di sebetsang ka teng gore mang o ile a mmolella gore ha battery e le tsena ile o lahla ntho e ka letsong la hae o molella morekisi nna ya ka ha e sebetse morekisi o ha e sebetse o bane ha wa e rwa a ko bona ai maine amen and amen empa e batla o e rwa ke nnete nako tse ding re na le ho bua ntate Motaung potsoko re na o e rwetse na ya hao maine man ntate toro ya hao ha sore di shwele ntate Motaung ha re ya di rwana ha dio matsonga rona di pilong tsa rona empa ha o ka e rwala momamedi ke a tseba e ka nna ba hloka tjhelete ha o ka wa e dumela ha o ka wa e rwala ntate Motaung e ala hona moo ka e utlwa e ya phela o tla e utlwa e ya sebetsa ntate ka lebitso la Morena Jesu ntate hona le dintho tse re fileng tsona hona le ditoro tse re nang le tsona hona le talente tse re putsitseng ka tsona hallelujah jalo ka mofuta wona wa watch hallelujah sebetsang ha o e rwetse hallelujah re ka etsa tsohle ka Kriste ya re fa matla re a leboha ntate amen maine beke le beke o hlwa mekwalaba o hlwa mekwalaba o tsamaya hodimo ha ona le nnaneo ditshebeletsong tsena kaofela lekgotleng la kgatso la Afrika Borwa ha le yo lenaneo le tshwanang le lenaneo lena o special ka tsela e makatsang o special ka tsela e makatsang o special maine monna man yeah hobane ha wa e rwala o besa ga ka dintho tsa batho besa ga ka mona ilahlile o na le talente empa o besa ga ka mona o itse maine ha o bua ba re talente bothata bo bong ba hao hobane o shebile tseo e seng tsa hao so o bile o na le mona o besaga monane wa setaki o itse re ne re qoqa haholo ka basadi le ka mo re tsebang ho ferea lo matha ka teng lo ho ba lata lo ba isa di kae kae monne mongare ho yena sheba talente menwaneng ya hao o tsebe o phela ai rwala maina ai rwala wachi amen ai wa tsama mofukeng wa ka mane ke mo ratang ere ha o le tjena ke tle ko fe tshebeletso ya o seng hona motho e motle nna ke tsebe lenaneo lena ke la hao mme wena ka boena o ka le reka nomoro ke 011 714 1249 011 714 1249 hi yo hey kaje dumela hako mema momamedi ho seng hona sebeletsong la Lesedi FM ha re rapele momamedi